Tervist, sõbrad! Juba tänase saate eelreklaam vallandas mujal meedias võimsa artiklite laine ja veel kõvema sabina kuluaarides. Te olete öelnud, et pealtnägija on heteromaskuliinsest Powerist Tiine saade. Nüüd võtate järjest naisi oma kampa. No aga peab ju olema mitme. Kuidas öeldakse, et ei ole ju elu ilma naisteta? Ma arvan, et naise roll pealtnägijas on hästi oluline. Hästi oluline just sellepärast, et naiselik lähenemine teemadele, naiselik arusaamine teemadest ja kindlasti ka nendest teemadest huvitavate nüantside leidmine on sootuks midagi muud, kui seda teeksid näiteks mehed. Kui palju on sinul asja? Sa nüüd lähed varsti rooma tagasi. Kui suure kohvriga sa lähed? Ma ei lähe kohvriga, mul on üks selline kott. Ja selline vimka sees või? Võiks küll olla, jah. Kas on mingit klade või kaustikut ei ole, kus sul on aale kirjutatud ajaloo konspekt ja siis on kõrval on poni? Kahjuks ei ole. Naised kannavad pealtnägijas minu meelest ema rolli. Kuigi päris nii see ei ole. No kui on koosolek ja siis on seal tulised vaidlused, kus Rasmus vehib kätega ja Roald hüppab üles alla ja Mihkel ütleb, et see päris nii ei ole, et siis... No siis su roll on kuulata seda kõike ja vaadata pealt ja siis sobival vaikuse momentil, kui koosolek hakkab lõppema võib-olla, öelda, et mul on üks mõte ja siis räägid selle mõtte ära. Tihti on see mõte vastu võetud ja lugu võib tulla küll. Ma mäletan ühte intervjuud, kus oli juttu ühest tüdrukust, kes oma ema kohtusse kaebas. Ja oli intervju emaga, kus ma mäletan, et ma raiuvale emale, siis lõpuks ma küsisin, et ta võib-olla teie tütar tahab lihtsalt, et te kallistaksite teda. Ja ema puhkes selle peale nutma. Ja millest ma hiljem sain aru, et kui Mihkel seda lugu vaatas, siis ta ise ka ütles, et see on huvitav, et see lähenemine on teistsugune, naiselik. Et ilmselt ei oleks selline mehelik lähenemine küsinud sellist küsimust, oleks võib-olla edasi seal tulistanud. Kas te ei mehed nii-öelda ei soovi ise selliste sotsiaalsemate teemadega tegeleda? Ma ei arva, et selles küsimus on, et mehed ei taha tegeleda, aga ma usun, et ka televaatajale on nagu vähe lõbusam, kui ka mõni, ütleme, naiselikum figuur on saates. Kuidagi kujunes nii ja tegelikult mul endale ka on kuidagi need sotsiaalsed teemad tähtsad. Et tõesti sellised eksperimendid erinevatel teemadel ja lapsed, naised, kummalised juhtumised. Roaldi kanda jäi see just nimelt see lõbusam pool, et vana inimestega tantsida ja maasika kooki süüa Itäiveriga. Vabandust, proua, kas teie tantsukaardil on veel ruumi? No mis ma siis nüüd nii tähtis olen? Palun õpetage mulle slow tantsu nõkse. Piret, mis su esimene mõte oli, kui sulle tehti pakkumine pealtnägi ja saate juhiks saada? Esimene emotsioon oli selline suur üllatus kombineeritud suure rõõmuga. Mõte selle tagajärjel ilmselt oli, et jah, muidugi. Oli hirmu ka vastu võtmisel? Ei, hirmu ei olnud. Mul oligi ainult üks suur elevus ja selline ootusärevus kohe esimesest momentist. Piret võtab selles mõttes Kadi koha nii-öelda mõneks ajaks üle. On see teie jaoks sunnitud valik või kaalusite te hoolega? Kindlasti. See oli selge, et me tahaksime kellegi väga erineva võrreldes meie teistega oma kampa saada. Sinu tagasihoidlikkus teeb sulle muidugi au, aga samas oled sa tuntud kui noorte heade teletegijate väljakoolitaja. Kuidas see koolitusprotsess teil käib? Ütleme valu ja vaevaga ja mõnikord muidugi suurte selliste, ega see lihtne ei ole, et loomulikult, et kui tuleb ikka toimetada inimeste tekste, siis ega see alati neid ei rõõmusta. Toimetamine tähendab siis seda, et Pireti tekstid vaadatakse üle, midagi ei sobi, uuesti, midagi ei sobi, jälle uuesti, mõni intervju ei sobi, uuesti intervjuule. Põhimõtteliselt küll, jah, aga Piret on praegu nii vähe aega olnud, et me ei ole kõike seda sellist oravaratast veel läbi teinud, et
nagu ma rääkisin nagu üldisemates kategooriates. Oodata seda, et Piret hakkab lihtsalt intervjueerima muusikuid, näitlejaid ja tsirkusartiste, nii see kindlasti ei lähe ja nii see kindlasti ei ole ka meie soov ja kindlasti seda taga ise ei taha. Selleks, et lugu saada, meestega viina võtma lähed? Meestega viina võtma? Ei, no, loomulikult kolleegidega ma arvan, et miks mitte. Ei, ma pean silmas näiteks, et kui on mingisugune asi, mis eeldab, mingi selline raske võte, ütleme, sa pead kaevuma kuskile mingisugustesse sügavustesse selleks, et päevavalgele tuua näiteks korruptsiooni juhtum. Ei, no, nende viina võtmistega peab alati olema, eks ju, ettevaatlik ja kaval, ma arvan, et... Võtta võib, puri üheda ei tohi. Just, no, näiteks nii. Õige. Seda ütlesid sina, Toomas. Mis otsid õlleklaas või? Ja, et noh, õlut... See on muidugi tapu. Ja, õlut ma pole veel näinud, et ta jooks, aga noh, samas me oleme koos töötanud alles mingi kuu aega, et eks näis. Kas pealtnägija tiimi on lihtne või raske sulanduda? Oi, kindlasti hästi lihtne. Et kui sa oled tore, lihtne, mõnus inimene, siis... Kõik see sama on ka meie juures olemas. Ma ei ole teda näinud patja nutmas kusagil. Nii et selline side naistega ei ole kunagi olnud pealtnägija jaoks võõras või ebameeldiv? No kahtemata. Et millele sa vihjad? Mitte millelegi. Lihtsalt oli tundus tore asja. Et meil ei meeldi naised.